Үтүө күн буоллун! Биир дойдулаахтарым, дьоһун дьохсоҕонум, кэрэ-бэлиэ аҥаардарын бу кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн ис сүрэхпиттэн баҕарыам этэ туйгун доруобуйаны, үчүгэй үлэни, уһун дьоллоох олоҕу. Эһигини төрөппүт оҕолоргут үөрдэ-көтүтэ турдунар. Дьохсоҕон нэһилиэгэ хаһан даҕаны үйэлэртэн үйэҕэ аата ааттана туруоҕа. Ол курдук биһиги биир дойдулаахпыт Алампа Хоппуруунап убайбыт тылларыгар мин эһиэхэ эҕэрдэбин анаан маннык тойугу ыытабын. Уулларбыт хорҕолдьун курдук уу долгун харахтаах Ураты үчүгэй уһун дьураа муруннаах хамныыр эрэ хайгыы көрөр хара дьураа хастаах сайыҥҥы тахсыр күн саһарҕатын курдук арыы саһыл ханнаах уус киһи одуулаан оҥорбутугар Холобурдаах уйула суох тиистээх хара солкону хайыталаан барайан ханыылыы туппут курдук Хараанньалҕаккый астаах харыаннаах доҕорбуон хайыһан көрөөт хара быарым ханныар дылы Хайгыы санаатыа Дьэ уонна оттон Бу ийэлэр барахсаттар, кинилэр баар буоланнар биһиги баарбыт, эбээлэрбит, ийэлэрбит, эдьиийдэрбит, саҥастарбыт, кийииттэрбит, балтыларбыт бары дьоллоох буолуҥ, оҕолоргутун киһи буоларга, кэскиллээх буоларга кэрэһэлии үөрэтэ туруҥ диэн баҕа санаабынан түмүктээтэҕим буллум. Көрсүөххэ дылы. Күндү күн күбэй ийэлэр! Барыгытын Ийэ күнүнэн эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун! Алаһа дьиэни дьиэ хаһаайкалара, дьиэ кэргэн күндү дьоно, дьолу түстээччилэр эһиэхэ баҕарабын кэрэттэн кэрэни, үчүгэйтэн үчүгэйи эрэ. Күн күбэй ийэлэр куруук дьоллоох буолун, күлүү-үөрүү кыттыстын, кэрэ эрэ кэккэлэстин, кытаанах санааны, киэҥ көҕүстээх, килбик бэйэҕит кэхтэри билимэҥ. Убаастабыллаах, ахтар-саныыр, төрөөбүт дьохсоҕонум, дьоһун-мааны күн күбэй ийэлэрин, кэлэн иһэр Саха сиригэр ийэлэр күннэринэн итиитик-истиҥник ис сүрэхтэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ыал ийэтинэн диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук биһи дьохсоҕоммут күн күбэй ийэлэрэ күннээҕи олоххо Буолар инники кэскили түстүүр сүдү дьоммут, маанылаах күндү дьоммут кинилэр буолаллар. Түгэнинэн туһанан төрөөбүт түөлбэм күн күбэй ийэлэрин барыларын. Баҕарыам этэ кинилэргэ сырдык, ыраас доруобуйаны, үлэҕэ, үөрэххэ үрдүк ситиһиилэри уонна төрөөбүт дьохсоҕоҥҥутун ханна даҕаны, хаһан даҕаны куруук өйүү, өйдүү, таптыы, араҥаччылыы сылдьар буолаарыҥ диэн алгыахпын баҕарабын. Күндү баар суол дьоммутун, күн күбэй ийэлэрбитин бүгүҥҥү үбүлээх күммүтүнэн ийэтинэн итиитин истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ күндү дьоммутугар бэйэбит алмааспытын кытаанах доруобуйаны, бу дьаҥҥа дьаһахтан ылларбат туһуттан кытаата харсана сылдьаргытыгар, куруутун тулаҕытын дьон үтүө санаата тула эрэ тулалыахтын. Сылга холобура араас үгүс бырааһынньыктар бааллар. Оҕо күнэ, аҕа күнэ, онтон ийэ күнэ диэн саамай суолталаах күн буоллаҕа. Биһи эһиги кыһамньыгытын эһи биһиэхэ үөрэххитин, такайыыгытын урутун өйтөн-сүрэхтэн сүппэт өйдөбүл, үтүө холобур буолар. Онон бука баҕаста бэйэҕитин харыстана, этэҥҥэ чигиэнник илдьин диэн бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Күндү нэһилиэгин олохтоохтор дорооболорун! Бу эһиги уолгут Майамига, Америкаҕа турабын. Эҕэрдэлиэм этэ Дьохсоҕоҥҥо олорор ийэлэри аан дойдутааҕы ийэлэр күннэринэн туох баар дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕарабын уонна үөрүүнү-көтүүнү. Бакаларын!